Mukhoza kunditsutsa, mpaka na wanthu amene sakupemphera ananena mawu, "Mmene timakuonerani, ndinu munthu wachilungamo." Atsogoleri, kaya ndi adziko, kaya ndi mafumu, kaya ndi ndani, anafunika akhale wanthu achilungamo amene ngakhale woyipa akhoza kumavomereza kuti awa ndi atsogoleri wathu. Okondedwa, chimene chikutivuta pakati pathu ndi kuchita zinthu mwachilungamo ndi moona mtima. Masiku ano maulamuliro ambiri akumachitika mochita kukakamiza. Munthu angati ndi mfumu, ndipo mfumu yake kuchita bwino, simachita kukankhira zinthu zake ayi. Anthu ulemu samachita kuchita motani, amangopereka okha. Koma mukazana anthu nazo, "Ndine mfumu, ndine mfumu," mzati aulakwitsa, achiti wopyezera zinthu zake. Samueli sadali otero ayi. Popeza kuti amavomerezeka ndi anthu onse, kutumikira kwake kudali kwabwino. Inu amene mukulowa ufumu lero lino, ngati mudzatumikira ndi chilungamo, Yehova adzakudalitsani ndipo anthu onse adzakutsatani. Koma ngati mutakhala munthu woyipa mtima, anthu wa tsiku lina adzakuthawani. Koma ndi pemphero langa masana alero kuti monga Ambuye wakusankhani ndi Ambuye omwe sakulimbikitsani kuti moyo wanu ukuzikhala moyo wabwino, musapange underestimate nkhani yakupemphera. Simungakhala nzeru panokha, mudzafunika kuti Mulungu akuthandizeni. Mulungu wabwino mkulu amene amadziwa kuphunzitsa aphunzitse mitima yathu tonsefe kuti chachitika chachikulu ndipo chafe chichitike ndi ulemu wake kumwamba. Amen. Tipemphere. Yehova, gawo mwandipatsa lakupereka kwa anthu awa ndi limeneli. Ndikupemphera mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu kuti monga mwasankha kayi awa kuti ndiwo amene akhoza kutsogolera, apatseni nzeru, apatseni luntha. Yehova, aliponso ena amene ndi achibanja amene ufumu kuwakhudza, achita kukonzekera ndi khale ovuta ndine. Ndikupemphera kuti achepetseni, pokhala ndinu Mulungu wodziwa kuchuna wanthu amene onse ndikukupatsani, achuneni akhale ndi moyo wabwino osamalira zinthu. Tili ndi maufumu ambiri kudziko kuno, Mbuye, amene akugawagana, amene mawere akuwirirana, amene zimayambika zabwino zotere koma kutsogolo kwake ndi minyozo ndi nkhondo. Pembedzo langa lakuti awa adzakhalabe amodzi mpaka pamapeto pa zonse, ndipo wina aliyense adapezeka Mulungu wamatukutuku ndi wamakani, ndikumpereka m'manja mwanu inu wodziwa kuthana ndi anthu amwano. Thana naye ndi kumdiriza kuti adziwe zakuti Mulungu simusamala chabe. Kulani ndichetu mwa Yesu Khristu. Amen.